¿Alguna vez te has preguntado cómo las serpientes de cascabel hacen ese sonido de traqueteo? Bueno, algunas personas piensan que funcionan como un sonajero, con pequeñas bolitas en su interior, pero en realidad ese no es el caso. Verás, la cola de una serpiente de cascabel tiene una serie de segmentos huecos entrelazados hechos del mismo material que tus uñas, pero en el interior de la cola no hay absolutamente nada, es totalmente hueco. Cuando se sienten amenazadas las hacen vibrar muy fuertemente y los segmentos chocan entre sí a una velocidad súper rápida, lo que hace ese sonido de traqueteo.